بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله على نعمة الإيمان. الحمد لله على نعمة الإسلام. الحمد لله على نعمة الإحسان. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, гӀенеккарал диналъул яцал. Аллагьас нилъер мажлис къабулаб, баракатаб мажлисун гьабеги, аза-азар квешал мажлисазул кафаратлъун кколеб мажлислъун гьабеги. Амин. Гьадинаб лъикӀал чагӀи рехсолеб бакӀалда Аллагьасул рахӀматал рещтӀулин абун буго, Аллагьасул рахӀматал рещтӀулеб баракатаб мажлислъун гьабеги нилъер гьаб. Гьанже нилъер бицен бугелъул, жинда баракат щварав СагӀид Афандиясул хӀакъалъулъ. Нилъеда гьесул бицун хӀал кӀоларо. БетӀер МухӀаммадица абухъе, кӀудиял чагӀазда гуронани, гьезул къадруги къиматги лъаларо. Гъол лъалел чагӀи батӀиял руго. Аллагьас гьезул адаб цӀунизе нилъее тавфикъ кьеги. Дица бицила цо дагьаб дирго ккараб, е дарслъун лъугьараб, гьединаб цо лъугьа-бахъинал. ТӀоцебе 1987-абилеб соналъ гӀелму цӀалулев ТӀелекь вугев чи дун, жидер мунагьал чурав ГӀамирханил ГӀабдуллаккун цадахъ щвана кӀудиясухъе. Гьеб мехалъ дагьал чиги рукӀана. Ругонаниги цӀакъ мухӀканго кӀудияс цӀехана. Щиб кин, гӀелму цӀалулел ругин, школалдаги цадахъ цӀалулел ругин абураб мехалда, валлагь, лъикӀ, дир лъимал, лъикӀ, жакъа къоялъ хӀукуматалъул цӀалиги, гӀелму цӀалиги цадахъ бачизе кколин абун бицана кӀудияс. Гьанже нилъеда бихьулеб буго жакъа къоялъ, хӀакъикъаталда цохӀо гӀелму цӀалун чӀечӀого, гьаб хӀукуматалъул лъайги цадахъ бачизе ккей. Гьелъул кӀудиясул баракаталдалъун ЧӀикӀаб росулъ рагьараб исламияб институт, гьединго теологиялъул институт цадахъ кӀиябго малъулеб. Гьеб гуребги Дагъистаналда гьесул баракаталдалъун, гӀелмуялда гьесул букӀараб рокьиялдалъун рагьаращинал мадрасаби, гьелъул филиалал, гьелъул баракат гьаб Дагъистаналда исламги, тӀарикъатги цӀунизе ва вагьабиязул фитнаялдасаги халкъ цӀунизе, гьелъул нилъеда бихьула кигӀан кӀвар кӀудияс кьурабали. КӀудияс абулаан, гьаб мегӀергӀанасеб месед букӀараниги, жинца гьеб мутагӀилзабизе кьелаан абун. Закагьаталъеги бищун мустахӀикъал чагӀи мутагӀилзаби ругел абулаан. Хадув цо нухалъ кӀудияв больницалда вугеб мехалда щвана кӀудиясухъе ваккизе. Гьебги букӀана 89-абилеб сон, дун мединституталда цӀалулеб заман букӀана. Жиндие кутакалда тохтурзаби рокьулел абуна, дугӀаги гьабуна. Хадув гӀелму цӀалулеб, щиб цӀалулеб абураб мехалъ Бидаятул Гьидаят цӀалулеб заман букӀана, мунагьал чурав ГӀурис ГӀали МухӀаммад ХӀажиясухъ. Ва кутакалда вохана, гьеб имам Гъазалиясул цо хӀарп букӀунарила гӀодоб рехизе жо. Кутакалда гьеб, цинги ИхӀяалги, илда цӀалиялда тӀадчӀей гьабейила абуна, жиндие цӀакъ бокьулеб тӀехь бугила гьеб Бидаятул Гьидатилаги абуна кӀудияс. Гьеб мехалъ цо 30 гъурущ гӀарацги кьуна, дица босуларого, студент вугев чиясе гъоб гӀемер жо букӀинарищха, босуларого бугеб мехалъ абуна, дуда гьаб кьелилан букӀинчӀо гурила ракӀалда, гьаб Аллагьас кьураб жо бугила, босейила гьабила абуна, кьураб гьадият босизе суннатаб бугилаги абун. Гьединго «Ассаламалда» бетӀерав редакторлъун хӀалтӀулеб мехалда гӀемер щолаан кӀудиясухъе, гӀемераб суалал данде ралаан. Устарзабазул хӀакъалъулъ хасаб колонка букӀана машаихзабазул. Гьениб цинги нилъер машаихзабазул гӀемераб кашфу-караматалъул, цоги-цоги жоялъул букӀиналъул кӀудияс абуна, гьеб кашфу-караматалдасан щибго пайда букӀунарила, нилъее къваригӀараб жо бугила истикъамат, витӀун хьвади, шаргӀалда рекъон, шаргӀалдаса кьуричӀого. Бицулеб каламалъулъги, гьабулеб хьвада-чӀвадиялъулъги шаргӀалда хьвади, гьеб бугила бищунго кӀудияб карамат шайихасул. Дун воржананиги, чверданани, щугӀа гӀадин лъел чверданиги, гьелдаса щибила бугеб пайда муридасе? Пайда бугила витӀун хьвадиялъулъ. Дуца газеталда лъолеб мехалдаги, гьез халкъалъе тараб васиятал, гьезул хьвада-чӀвади, гӀадамасе мисал босулеб жо лъейила абуна. ХӀакъикъаталда, гьелъ рахъалъ бищунго Гьеб кашфуялдаги, цоги-цоги жоялда дандеги гӀемераб жо кӀудияс нилъеда бичӀчӀизабуна. Гьеб гурин мурад, шайихасдаса мурад истикъамат букӀин, шаргӀалдаса кьуричӀого хьвади, муридзабазе гӀемераб васиятал гьаруна кӀудияс. Цо нухалда хатмиялда ругеб мехалда, хӀежалда ругеб мех букӀана гьеб. Гьеб мехалъ гӀемераб хабар ккана тӀарикъаталъул хӀакъалъулъ. ТӀарикъата гьеб бакӀалда абуна кӀудияс, тӀарикъаталъул натижа хӀасуллъизе кканани аслу бугила устарзаби рокьиги ният бацӀцӀалъиги. Гьеб мехалъ кӀудиясул ГӀабдуллагьги вукӀана аскӀов, гьес абуна, гьел устарзаби рокьизе ккани щибила гьабизе кколебил абунха. Гьеб Аллагьас кьей бугилаха, амма нилъеца хӀаракат бахъизе кколилаха, гьел рокьизе кканани устарзабазул тӀахьал цӀализе. Жиндие кутакалда бокьула тӀарикъаталъул тӀахьал цӀализе ва ХӀасан афандиясул тӀехь гьелде гьетӀун, гьадин цо басриял тӀахьазда хъищулаго, бащдаб къо иналъул бицана эхетарабго гьагъаб тӀехь цӀалун ватанила абун. Гъоб жо хӀакъикъаталда Аллагьас кьураб рокьи буго, амма рокьизе ккани нилъеца хӀаракат бахъизе ккола кӀудиял чагӀазул тӀахьал цӀализе. КӀудиял чагӀазул тӀахьал цӀаличӀого нилъее кӀудиял рокьуларо, устарзаби рокьуларо, устарзаби рокьичӀонани нилъее аварагги вокьуларо. Гьединлъидал гьезул тӀахьал цӀализе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьединго кӀудияс нилъеда бицана, цо тӀехьалдаги хъван буго, тӀарикъаталде унел гӀадамазул букӀунила лъабго тайпа бугила тӀарикъат босизе рачӀунел чагӀи. Цо ругила дуниялалъул мурадазда, хӀалтӀи-хъулухъалъул, даран-базар данде вилълъиналъул, унта-щокълъи нахъе босиялъул нияталда устарасухъе хьвадулев чи. КӀиабилев чи абунани, гьев вугила, вала, дир мадугьалги ана, дир гьудулги ана, дунги инчӀого гӀеларо абун арав чи. Лъабабилев вугила Аллагьасе гӀоло, Аллагь лъай тӀалаб гьабун арав чи, гьев вугила хӀакъикъияв мурид. ХӀакъикъаталда гьедин гьечӀищха гьеб? Аллагьас нилъ хӀакъикъияб къагӀидаялъ устарзасухъе хьвадулел, Аллагь разилъи тӀалаб гьабун унеллъун ратаги. Цоги цо нухалда цадахъ машиналда рекӀун унаго, кӀудиясда цо кӀудияб мина бихьараб мехалда абуна кӀудияс: «Валлагь, гьаб лъикӀаб мина букӀанила, гьаб жеги къачӀанги бугила, гьаб гӀараб кирпичалъ берцинги гьабун бугила. Гьаб хӀакъикъаталда гӀемерисеца ралел гӀадамал ругилаха рияалъе гьабулеб жо». «Астагъфируллагь», – илан абуна, сагӀат ракӀалдацин ккезеги бегьуларилаха жинда, бадибчӀвай бачӀунилаха жинда. Валлагь, цо мисалалги рачана, жив вукӀанила, жер росулъ цо кӀиго дибир вукӀанила, дибирлъиялдаса шагъадулев. Гьеб мехалъ жинда ракӀалде кканила, кин бегьулеб дибирлъиялдаса чи шагъадизе, Аллагьасда цебе гьагъадинаб кӀудияб жавабчилъиги букӀаго. Гьагъадин ракӀалде ккараб мехалъ, заманго иналде гьал кӀиго дибирги хун, лъагӀелалъ жинде кканила дибирлъи гьабизе. Цогиги абуна цинги, гъов Гажи Махачев вачӀараб мехалда, гъосул охранаялъул букӀанила кӀудияб охрана, гьаб охранаялъ гӀадамал цӀунуларелъи, гьаб жо лъазе лъаларищилаха нилъеда. Гьадинда ракӀалде кканила гьанже дида хадуб ругел ругилаха гьал чагӀийилан абуна кӀудияс. Жинда ракӀалде ккецин бегьуларила абун, гьеб нилъее бугеб мисал буго, цинги гӀадамасда ракӀ белъи, Аллагьас нилъеда бадибчӀвай бихьизабула, нилъеда бихьичӀони нилъер лъималазда, наслабазда бихьунги бихьичӀого толаро. Бицизе жо гӀемераб буго нилъер кӀудиясул. Бищунго кӀудияс нахъе тараб жавгьар, кӀудиясул тӀахьал цӀали, гьелда тӀадчӀей гьаби, кӀудиясул васиятал тӀуразе гьари. ГӀемер абуна кӀудияс къун бергьа абун. Цинги жив кидаго гьедин къезе чӀанила, жинда гьелъулъ лъикӀлъиги батанила абун. Гьединго муридзаби вацал гӀадин рукӀин, цоцазда гъорлъ гьуинлъи. Гьебги нилъее кӀудияс гьарурал васиятал руго. Хасго, живни пегьав чи вугила, ну, дида хадур ругезул гӀаги адаб гьабейила абуна устарас. Къуддиса сирругьу. Нилъеца гьанже нахъа ругел Аллагьас нилъее тарал, гьес нахъе тарал варисабазул адаб кквезе, адаб цӀунизе, гьез малъараб гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъер киналго гьанир рачӀаразул мажлисги къабул гьабеги, зияратги къабул гьабеги, я Аллагь.